Mexico khopuya chuan ruwa asur na sa hle maya tlai lamani to awangin mani na sang sang thok te le office na thoka kalte po in mani in lam an pan sang sang chan to a ama ero chu ro asur awangin mani lir theinei lo ti ero tom hol na rem chang zongin an lo man hnel ve hle a then chuan mi in bathlara dingin ro asur ban an ngak meka a then chu thingpui dora le eitur an zorna ate an tlan lut boka chungzinga chuan private farm pakhata na thok KC fishery po telve in ro asur chu chuti maya a han thei tak lawa chuan thingpui dor ngak tu hne na coffee a ordara chutna ol lam chu panin chutmun arema coffee in pa a aril rungai to na athil omte akom kwa lai mek chuan a chutna bula tuk ver atangin pon lam a thira chutia a thlir mek lai chuan an cholna fast food restaurant pia loka ro asur hnuaya mani chawa thu mi pakhat chu wa hmu in engwanga ro asur hnuaya thutaringot nge ni angti ina ngai to a KC fisherin a thlir reng lai ti chuan chupa chuan a thutna bulvela eitur tlani om tak tak te chu anau kena chuan a rut khoma chutia a thlir reng lai chuan an thutna atanga ron tho chhuakin restaurant chu aron pan phei ve ta ani reilote a chupa chu restaurant a ron lut ve in restaurant a lo chol ve dang te chuan chupa kut do chutia restaurant chunga aron lut ve ringot an hmu chuan an lo thin shik ngal hle maya ruwa sur awangin a thomhno a hu vek boxi thomhno hu hnuang chung chuan kongka bula ading ve tarana adin na bul hnaya thu te phei chuan anin thiar filim san nge nge ani chutia kongka bula thomhno hu hnuang ading chu thingpui dora chol ve dang ten an thin shik ti asiatin KC fisher chuan a khongai ta tlat mai abula ko pheya eitur order sak adu hlena a thingpui dora chol ve midang ti mit mei aveng boxi a khongai viauna a khongai ze alantir ngam lo ani bera KC fishery hi mire theile chan hai jokte khongaya a the chen chen a chuan a chanpui ve theina zone atlan chengai lo kholaya kuddo achu a hmu te hian chanpui na tur engemo ber anei mangin a chanpui fo thina chutiang mi chu ani awangin tun chum an cholna thingpui dora kuddo ron lut po chu khongai na in a khatle ta ani a topa chuan KC chu in sum theilovin thingpui dora cholve midang te laka in thlasung viau ma se kuddo omna lam chu hoin a kota roya kuddo kongka bulading po chuan lo sha in KC lam chu aron pana KC po chuan a chhutna bula cher ola chuan a chutir veta ani thingpui dor ngak tu hne na KC chuan a eiturte a order sakve ngala reitak chopa ngai le eitur tui hnai ei to lo ani bok nen kuddo ril tram chuan a eituin reilote a ezautamaya KC chuan eitur dangte order sakle in adu phot chuan lambel zel turin a shil ngal boka until eipa chuan KC chuan zo na sang sangte a zot pa zela kuddo chu hunrei tak atanga mipa ngai bia ka tongai to lo le midang bingai lo ani awang ero chuan zo chin bak engma chana a hmumeu lo ma se KC chuan adin mun she thiam tak chunga kom chho zelin abula thu kuddo pa chuan a chanchin zong zong chu zep nei mia lovin a shil fai ta veka chu kuddo ming chu Chrisani in an chung kwa chu atira tang rengin chung ko chalo tak an ni thu ashila apa hian zu in na sa em china atopa phei chuan zuboya tangin chung kwa angai to angai meu lova zu in tur a hmu phot chuan a chung ti a sha changai meu to lo ani in chung khura boina hlirin thla azara afa ti ho ku thlak a chin mai pia lama anupui Chrisanu po chu haute te ya thinrim na zongin kut a thlak ta fo china an chung kwa chuan hlimni mel an hmu meu lo ani ber mai pa ber zuboya atana wangin an chung kwa chuan re thei lam an panzela Chrisate unau po an chung ko re theina awangin zirna an kalmu mal theilawa kumnau pangte an em zirna lampo an chol san phata ani an chung ko boruak chu sheom ati thei em maya ni tin boina an nei zia apa hian azurui in shau saknan le athin rim shik thlak nan kut athak fo thina Chrisa chuan hetianga sheom tua reng ai chuan ti in kholai mi te chan puina dila khosak mai chu thajokin asheta a kumsari mi lek ani lain an in a chwa santa hi alo ni a
ma se Christian angai tuan angot chuan thil a ol sam tlat lo mai kholaya e tur zonga kut ado vel chu naupang kut do dang te chuan an lo ngai thei o zong lo maya mi te chan puina a hmu ang te po chu naupang kut do dang te chuan an lo lak sak zel mai bok si ngai to na dang nei le in kut do lawa mi hnuaya a tho om tok na zona in hlo chu thati in mi sang sang hne na kalin na azonga ma se mu the reng reng lo ei tur ngai to alo chula kalsan alo tumril ru mi te chan puina dila kut do le mai lo chu mabak dang anei le talo hun aliam zela kut do dang thian te anei chhowe zela kumsom palimi aron ni chhomeu chuan Christ chu ri hlobo ya tang ve ta chutiang chuan Christ chuan kalsan adu em kut do ni na chu kumtam tak alo wa pui to a mi te chan puina le khongai na dil mai lo chu ti thei anei to lo anuna beido na tam tak nein khovel mi chuang tlai ber te zinga mia in ngai hiala khovela chung te la an boral zo to sinen dammo shitan le khosik ni khwati a ha chol na ber chu kongkam hi ani maya khovel chu sheom ati thei hle hi alo ni a hun ton sheom tak tak awang chuan thi hial te po chak chang anga fo thin chutianga kesi le Chrisate in biak na le in kom na chuan darkar an hmangtling don ta der maya kesi chu in lampan tur alani awang le ruati po asur ban to awangin kesi chuan kalsan to mai tha in a sha a har sat na le mamona anei chuan engtiklai po ama chan pui tura a in huam reng thu Chrisa chu shilin Chrisa po chuan kesi mi zia le khosazia a mu in mak ati hle maya kumtam tak no pangte ani lai atanga mangai na chongkam dong ngai lo ani awangin Chrisa chuan kesi in pek na le angil nei na a mu in a in sum zolawa ami tuite hial atlata zoi zoya chu kesi pu in alo mu mai haulo aril ru khoi ema kalsan a hun to bok sinen thingpui dora changte chu aril cham huna a ei tura le sakle in akal santa ani ma se thui po alakal lautia Chrisa chuan kesi fishery chu wakaudingin le khathema thil in zia khi awa pe a khwati atlai deu to awangin ina chiara ti in beka ada maya in a thlen chuan kuddo Chrisa le khapek chu an han honga a pheka thulo in ziak chuan kesi fishery chu a chhong ngei mai a le khapek te a chuan thingpui dora eitur a le sak awanga lom thu a soiba ka vo in hian inti hlum katuma ma se tu na chuan katum le to lawang kalome nun zemoi ti in alo in zia kani kesi chu a le kha chiar awang chuan abianga amit tui alwang zoi zoya mishing nun na hlu tak mai hun rei lo ti chunga anin kom awanga a chan chuak thei chu alom em maya kesi khan khongai na le leina ta nei lavin Chrisa kha akianga eya in turin kaulo ni se aboral nge inarin om ma se kesi thil ti chuan he kuddo hi a chan chuak ta ani kandu kanmamo engkim mai eya ina leithei kan ni lai hian chen khat chu mi khongai na dil ngai khopa din hun hniam te po kan ombok anga le khabu chu a that le that lo akoma an en ngai lawa a chung thu in zia ka an en jok thin ang hian kan landana engmi po ni ila abu chung lama thatna in mun a chan chuan midang te tan mal somna kan lo ni don ani i khongai na dil tu che chu a thlonin liam tir lola kan the chen chena an tan khongai na le leinat na kan lan tir zel hi kan ti tur ani